Gasa iti biag. Kumusta nga iti panagbangkag mo, Rodrigo? At danto nga ta maapit mo. Wantatang, saan ko abaybay andag iti mulak anatang? Nasayaat nga rod Aywa naman na imbag ti bangkag mo. Tapno saan kayo nga agbisin iti asawam? Wantatang, Kaya't kaatulungan nga agmula. Ang imlakaya kong nga agtrabaho. Nakapsuten ti bagay. di yun panunutan day tatatang. Sakon ti makaamo iti bangkag. Saan mo takabaalan ni Pio ti agtrabaho iti bangkag? Kaput agtrabaho matiti opisina. Tatang, No makaapit ka, ikam tulangan iti si dain-daan natang. Tapno awan met maibagbagana. Amumatan ti ugali ni Piaw. wantatang, kasta ti aramidan. Nariwat pa'y laang rumwar ka na mapan iji bangkag mo, Rodrigo. Laring bakit? Mabalinan nga apitan dagiti mulak anatang. Ang luto akpay nga rod iti pagar mo saram, Madamdama akto namangan. Nagkapiak, ken nanganak iti tinapay. Nakay. Sana bali, sanak matlang agbayag iti bangkag. Agawid ak matladagos dito'y balay. Mangimot ka nga rod iti pagsilaw mo iti dalan. Hay, amangan naman kasalaw ka iti ulag. Wan bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Ikang ka iti sidaan nyo anatang Manong Pio. Nagburas kagaya man kadagiti mulam anatang, Rodrigo. Wan Manong, adto'y dagiti natang asidaan nyo. Unay kamatan Rodrigo. Naglawa jay minulaam itinatang. Ngam daytoy laang ti itad mo kanyak. Ha? Kurang daytoy anatang. Sika lang aruden ti agnumnumar iti bangkag ni tatang. Ngam daytoy laang ti itad mo kanyak. Tultulungak laang mat ni tatang iti bangkag na, Manong Pio. Ti kunam kit di, kayat mon abukudan ti dagana. Anya? Nasaysayat langan no bingayan tan ti daga ni tatang. Ha? Kasaritak danan ang kantatang, tabingayan talangan ti daga. Tapno saan la sikat ti agnumnumar. Kalabsumlatan ti kasi apa nagsasaw ti kabsat mo, Rodrigo. Di mo ag-aguman ti dagada tatang Laring bakit? Saan arumba nga ibaga na nga ag-agumam ti daga ni tatang? Nalabit nga apalan na ka ti kabsat mo iso akasta. Makapasair itirik na ti ibagbagana, bakit? Ala, di mo latan ikaskaso dagita nga imbagana ken ka. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo, lakay. Di ka pa'y ladinanog ni Rodrigo akabsat mo. Agum dayjay iti daga. Sana rumbang nga tagikwaan na ti daga ni tatang. Nas ka na pagbingayan mi. Nakita kita'y nilaring nga asawa ti kabsat mo. Napan naglako iti nagaduan natong. Sigurado nga rod nga do itan ti kwartada. Sana mabalin na bukudan na ti kwarta ang mapaglakwan na kadagiti natang. Anya pa'y lati araramidam Pio. Agtignay ka na. Mapan kan iji balay da tatang mo takasaritam. Tatang, umay ko alaan jay bingay ko. Anya bingay ti bagbagam, Piaw. Jay kwarta ang naglakwan ni Rodrigo itinatang. Saan ka di nga imbingayan nakamutan iti natang? Inig kan nakagpaiso. Ngam sana ka kontento. Nagbasit tinted na. Iso nga umay kumatalaan ti kwarta ang naglakwan na. Sana dakkel ti naglakwan ni Rodrigo iti natang, Piaw. Nababa ti presyo ti natang. Kat apag isulang iti nagastos na nagbangkag. Anya? Ni amin Rodrigo ti naggastos iti bangkag. Awan na pulos ti naitulong ko kenkwana. Awan bibiyang ko no iso amin ti naggastos tatang. At damot karbangak at umawat iti kwarta ang naglakwan na. Anya? Iso nga ibingayan dakmat iti kwarta ang naglakwan na. Piaw. Kayat yung anak ni Rodrigo. Amok dayta. Ay, jak kayat ti panagsasaom, Piaw. Pudnumat nga min tatang. Nila ang Rodrigo ti anak yo. Bindot dayta nga ibagbagam, Piaw. No kayat mo ti agbangkag, aramidam. Ha? Kabaalam nga ro ti agbangkag, Piaw. No kabaalam, mabalin mo asublatan ti suksukaya ni Rodrigo adaga. Nagalas ti panagsasaw dayjay Apio, lakay. Kaya't na ti makibingay ti sapul ni Rodrigo. Nga mawan mat nga ro ti naitulong na. Agpaiso dayta, lakay. Inlawlawag ko kenkwana ti amin. Ngam di nakpatsain. Nagalas ti ugali dayjay Apio. Dayta lamang namnama ti amuna. No kabalan na lagit di ti agtalon, wenno agbangkag, nawayamay. Ay, nakakasi ti panagbiag ni Rodrigo.
No saan nga agmulay tinatang, awanan ti pagbiaganda. Pudno dayta bakit? No kayat lakit dinipyo ti agbangkag. Ikam iti bangkagan na. Tapno saanan nga agriripay. Pyo, agawom ka ni Rodrigo jay daga asok-sukayan na. Kat ilakom iti sabali a taong. Kasta talaga ti aramidak, Sarina bakat. Rumbang nga siyak lang timang tagikway ti dayjay adaga. Usaram ti panunot mo, Pyo. Di ka agpaatiw iti kabsat mo. Apay kumangag paatiwa kini Rodrigo. Siyak ti inauna. Isu adakdakkel ti karbengak iti daga. Agtignay kan, Pyo. Nasken ang maalamon da di adaga. Kat ila ko talaangan iti sabali a tao. Inagmanan kasaritan ni Tatang, Sarina. Nasaysaya at ngagpaiso. No mailakon dayjay adaga. Ayan ni Tatang, Nanang. Adabiit na pananda. Anyat ibagam ka ni Tatang Mau. Nilang Tatang ti pangibagak iti gagarak, Nanang. Mabalin mo mat nga ibaga kanyak ti ibagam ko makan ni Tatang Mau. Okay, tangay dagulik kayo. Ibagakon. Ila kumilangan jay daga asok-sukayan ni Rodrigo, Nanang. Anya? Nanay. Apay ko mga ila ko yung dayjay adaga. Wen tapno mapan kanyak ti bayad dayjay adaga. Ay naglaing kan, Pio. Si bibiyag kami pailaan kan ni Tatang Mau. Ingkakid din ila ako ti daga, pangalalaan tayo iti pagbibiyag tayaw. Nilang mat Rodrigo ti agnumnumar iti dayjay adaga. Saan ka di? Ay sana pudno day tapyaw. Mabingbingayan kamot iti apit ni Rodrigo anatengkal. Saan nga umdas dayjay, Nanang? Ti kayat ko, maila ko langin dayjay adaga. Kat mapan kanyak ti bayad na. Saan ang mabalinday ta akayat mo, Piyaw? Saan ang mabalay? Kastagayan ti plano ni Manong Pio, Nanang, Tatang. Jack umanugot iti kayat ni Pio ama pasamak. Hanyalangan nga iti pagbiyagan tayo. No ilako na dayjay adaga. Ay, Tatang, Ituloy mo asukayan dayjay adaga, Rodrigo. Siyak ti makamo kini Manong mo apiyaw. nagkapoy ka matgayam, Piyaw. Di mo matgayam ka ba ulan dagiti dadakkel mo? nasken na maila ko kung dayjay adaga, Sarina. Jak umanugot ama panlaeng kini Rodrigo ti sapul dayjay adaga. Ay napyo, agpatingga kalaong iti sao. Anya nga tanong kabilam langan ti kabsat mo, taklag butang. Ha? Butbut ngam ti kabsat mo, day tati aramidam. Agaagaw kayo iti daga. Pwa! Puan tumanan! Pwa! Ni, anya ka din ti sasawom manang Sarina. Saan ka di akayat yung abuko dan ti sapul ti bangkag ni Tatang? Ni, ay, jak maawatan day tang ibagbagam manang Sarina. Di mo maawatan? Gaputa munul ka! Awan amom! Ha? Hoy, laring ha? Agpada talangan na ikamkamang. Amangan no pagin interisam mati daga-dagiti nakaikamangan ta, ha? Talaga adyak maawatan dagiti ibagbagam manang Sarina. O sige, labsan ka pay. Saan ka kumabastos, ha, laring? Kasarsarita ka pay laeng, ngampanawan nakit din? Ha? Awan babain mo. Agpada kayo iti asawam, nga awan babay na! Jak magustuhan day tang imbagbagakan ka ni ipag Sarina, laring. Hindi mo latan tutupan ni Manang Sarina, lakay. Aglablabos dan kini Manong Pio. Iparparupa dalauna yan asak ti gamrod iti daga. Jak matagikuan dayjay adaga. No di kat suksukayak lang, para mutla ka tayo. Lakay. Tultulungak lang mat ni Tatang. Sabali ngamin ti pagawatan da iti aramidang. Ipagarap da lakit di atagikwaam da di andaga. Nasaysaya at siguro. Naibata ko na bangkagan dayjay adaga. Tapno awanan ti riripay. Kasaritak ni Tatang, may papan iti dayta abanag. Namuak dayta nga imbagbagan ni Pio akabsat mau anak kao. Tatang, ibatakon asukayan ti daga. Ay sana mabalin Pangalaan tayo nga ron nga iti kanin tayaw no saan mo nasukayain. Tatang, Imbagak matken ka. Asak ti makaam mo nga agsungbat kini Piaw. Awan ti rumba nga pagdanagam, anak kao. Awanan ba inday jay alaring? Apay, Sarina. Anya tinaramid kan kanilaring. Pinagsasawan nakit din. Ibagbaga na gamrod tay ti daga. Anya, imbaga na ti kasta. Saan lang nga day tatimbaga na kanyak lakay? Anya pay? Agaagaw ta kano iti daga. Ti awanan ba ina babae?
Data pa yan ti pangibagaan na iti kasta. Kat data lang ruden ti dihado. Ang kakasakit a balikas ti imbagbaga na kanyak, lakay. Agsagana kanyak day jay alaring. Saan asyak ti karita na? Ayan tinalay nga asawam, Rodrigo. Ne, agpungpungtot ka matan manong piyo. Anya ti basol ti asawak. Di kan agin didiam mo, Rodrigo. Ibagbaga nakit din ada kami ti gamrod iti daga. Anya? Sana kabalan nga ibagaday ta ni laring manong piyo. Amok ti asawak. Di mo man ikalintigan jay asawam, Rodrigo. Agpada kayo nga awan babain na. Anya? Amok ka. Agpaspasipsip ka kinitatang. Tapno si kalang ti pangyawatan na iti amin adagana. Nagkamali ka iti dayta, manong piyo. Di ka man, Rodrigo. Da kayo iti asawam ti pudpudno agamrod. Saan kat ada kami? Anya? Oh, mapaisuan ka? Pumanaw kan, manong piyo. Tamang mas ka pa, Rodrigo. Anya ti kayat mo mapasama kita, ha? Jak kayat nga agririta, manong piyo. Isu a pumanaw kan. Di nakpapanawan. Sige, lumaban ka, Rodrigo. Ipakitang tilaing mo. Lumaban ka! Awanan ka itibain piyaw. Apay ang kinabil mo ni Rodrigo akamsat mo. Kunakun kat anagipulong kada kayo dahi siya, Rodrigo. Sana rumbang ang kinabil mo ti kamsat mo. Aglablabos kan. Rumbang lang tatang. Tapno am muna ti pagluglugaran na. Anya? Nilang mat Rodrigo ti kay kayat yosan ka di. Nasakit tinakam ko. Iti panang yawat yukan kwa na iti daga abang bangkagan na. Anya? Iti saan ngagbayag. Kukwanan tunday di daga. Awan tunti para kanyak tatang. Nagbindot ka iti dayta ngay bagbagam piyaw. Impasublat ko lang kwa na day di adaga. Tadya kun kabailan pa iti agbangkag talakaya kon. Ha! Di adalak tatang. Amok ti diskarteyo. Awan kit di manak nakam yung ama ah. Anya? Anya ti kunam. Ha? Anya ti mapaspasama ken katatang. Agkupit ti barukong ko. Marigata na kaumangas. Tatang! Natayon ni tatang yaw. Saan tayo na naisambot ti biyag na di ti ospital? Tatang! Pakawanan na, tatang. Awanan ka itibain, piyo. Saan kumanatay ti amam no saan agapu iti kinagamrod mo iti daga? Pakawanan daknana. Diyak ingagara ti amin. Naglablabos ka, piyo. Sika tinagarami di tiriribo kiti pamilya tayo. Awan basol ti kabsat mo tapno dang ram. Nanang. Nakapungtot ti amayo. Kadi sumatan ti poon ti ipupusay na. Itatanatayan ni tatang manong piyo. Hiyawat kun kan katidaga. Kat sikan ti makam mo. Anya. Idi pa ila kayat ko nga ibatan ti daga asuksukayak. Ngam saan nga umanugot ni tatang. Intalag na lang kanyak ti daga. Ngam di na kayat asawan at agikwa ekon. Rodrigo, ading ko. Kukom lang ti daga manong piyo. Hiyawat kun kan ka. Kat umadayo kami matan nga agasawa. Anya, ikuyog mi ni nanang iti lugar dalaring. Kat ijay kami nagnaed. Pakawanin na kading ko. Pagbababawiak na ito'y anapasamak kinitatang. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Gasa, itibiyag. Apay nga idanay. Yak makikita di motorsiklaw. Ay, insubli ko ni Jikasa, Uncle Pablaw. Jak ngaminan kabala na bayadan. Ay, daytan di bagbagak idikang kadanay. Agirwar ka iti motorsiklaw, madi mo magkabalan na bayadan.
Ha? Kababay na ita nga inaramid mo. Kunamlan asino ka nagirwar iti motorsiklaw, ngam di mo maagayam kabala na bayadan. Ni, anya ko mati nakababay ni ti dayta Uncle Pablo. Kasanaw, feeling back nang ka. Kasla nagadot ti kwartam gumawa magayam. Ay, piman ka pa idani. Dani, lakay, di mulat ka ni kaskaso ni Uncle Pablo. Makapasayar ng iti ibagbaga na Loida. Jakon kabalan abayadan pa di motorsiklo. Iso ngayon subli ko ng jikasa. Maawatan ka, Dani. Kunak nga maininot ko abayadan. Ang amjak gayam kabalan. Kabailam ko mabayadan dahi ang motorsiklo. No saan ka naikat iti trabaho. Loida. Ala, di mulatan ikaskaso dagiti ibagbagakan ka ni Uncle mo a Pablo. Agsakit laang tinakam mo, lakay. Kunamlan asinong agsasauday ta, Pablo. Di mo nga rodon kabailan abayadan dahi ang motorsiklo nga insublem. Anya ko mga iti bibiyag na. Nanang. Nagalas ti ugali dahi jay akabsat ko. Ay, dahi tala agdildilaw ti aramiden na. Kabus-busor nak ng Uncle Pablo. Awan mo't mandingar aramidak kan ko na. Ammo konti ugali dahi jay a Pablo. Dagiti laang babak nang akakabagyan tayo ti kaykayat na. Nanang. Ngamno da tayo ang marigrigat. Ikuskuspil na. Tagtagibasitin na tayo. Ay. Masuro na ka talaga iti dahi jay akabsat ko. Ay, awanan baeng. Wow! Naglap babae, Loida. Nagbastos kamutan, Uncle Pablo. Asawa nak ni Dani akaanakam. Kastakit din ti bagbagam kanyak. Nay. Di kagsaw iti kasta. Sanak abastos. Ibagbagak lang ang naka. Nagsiksi ka pa nga uray duwan ti anak yung kanidanay. Anya? Ay na nagputaw pa'y tagurong baw. Iswa, ay na. Iswa swerte ni Danay nang asawa kan ka. Bastos alaklakayan. Eh, di ka pumanaw ah. Nagsarsarita tapay laag. Apa yan nakamisot ka si Mang Pait? Bakit? Awan da ito Dani. Madlaw nga da kinaguram. Apay? May papanday ito ka ni Uncle mo a Pablo. Apay? Anya tinaramid kan ni Uncle Pablo? Binastos nak itay ije paraangan da. Ibagam kanyak no niya tinaramid na. Ang lablabasan ni Uncle Pablo. Bye-bye amon, Dani. Di mo tutupan ti ulitag mo. Ang lablabasan ti awanan bain. May papaniti kwarta, awan parikot kanyak. Duwati anak ko nga day di London. Sa anak ang mabisbisinan. Kasta ka day, Tata Pablaw? Wain baldaw. Ure sana ngagtrabaho kung naman ang ka. Binulan ngagsangpot ti kwartak. Isumat lagayam apa isi-isi ka laang dito'y lugar tayaw. Ta binulan nga agsangpet ti kwartam. Wala, magatang ko ti kayat kao. Gaputan da mga rog kwartak. Sa anak, akas ka ni Dani akaanak ak ngagraraman. Anya? Apay anak ko nam nga agraraman ni Pari Danay. Apay, di mo ambaw ko yung sublinan iji kasa di motorsiklo na. Ha? Nangirwar iti installment ang motorsiklo iji kasa. Ang di na magayam kabala na bayadan. Panagkunak, saan mat akababain ti inaramid na. Talaga siguro nga awanan ti pagbayad na. Ti kunam kiday. Agin lalaing day jadaday. Kunamlan asino nga dakwarta na. Kaanakampay a mismo ni Pari Danay, Tata Pablaw. Kastakid din ti ibagbagam kenkwana. Jack kayat atutupan ni Uncle Pablo, Pare Baldo. Siyak metlati kababay no madangrak. Sa bagay, husto ka pare. Di mo latan ikaskasaw. Amangan numadangram nga agpaysaw. Si kanto matlakit di ti kababain. Uwan pare. Ay, may babay na kadagiti kakabagyan may nudangrak. Isong agtapulak. Naginggat kabalak. Nasaya at launay day tang ar-aramidam Pari Danay. Narigat mat nga agpaysaw no dangram ti kabsat ni Nanang Mau. Dani, lakay. Naidasar kon ti pangaldawan ta. Mangantan. Uwan bakit? Ay na, mabisinak mo tan.
Katawa mo't alimabas ni Uncle Pablo. Di mo latan ikaskaso, lakay. Mangan takit din. Kas lamangin insulto ti panagkatawa na. Anya nga tati kaya't nasawan. Kinunakmatan adi mo latan ikaskaso. Talagang ugalin ni Uncle Pablo ti mga sar. Nasayatan nakita ka manang Loida. Apay ka di, Flor. Anyat ibagam? Ningamin Tata Pablo. Nakitak apukpukanin na Japon ti manggayo. Anya? Apay nga aramidan na dayta. Diyaka mo amanang. Inyay kita ang pukpukanin na amang gayo. Mabit lang, tay nakibaga ka ni Dani. Nagbasit pa ila po ti mangga. Ang apay nga pinukan mo ng Uncle Pablo. Kasa daw, ket pasal sa litidalan, iso pinukan ko na. Kukwami day ta apon ti mangga, Uncle. Awan ti karba nga mamangpukan iti day ta. Bayada ka! Manaw, ti bayad day tapon ti mangga. Anya? Ibagam ta bayada daday. Sang ribaw, 2 ribaw, unaw 3 ribaw. Ibagamaw ta bayadak itamilang. Diyak pabayadan day ta pinukan mo apon ti mangga, Uncle. Day, api nga raw damang mus ka. Lumabang ka, Sana ka lumaban, Uncle. Kay lumabang ka. Aday imit ko abunag. Ang mga pa iti ulaw. Anya? Di mo ni sakit day jay nga anak mo kabages. Baybayadak mahit di pinukan ko apon ti mangga. Pasalsaling amin iti dalan. Saan mo ako kwa ti daga nga ayan ti poon ti mangga? Di mo aramidon ti kayat mo. Relax kabages. Saan adat ti agrirey? Ay aglablabos kan Pablo. Awan mo ti mading aramidon kan kanidane nga anak ko. Sumardeng kaan kabages. Nagpigsa tabusis mo. No ulitom pa'y tinaramin mo. Siya kon ti makalaban mo, Pablo. Sumardeng ka, nay! Nay! Ay di naklawan. Saan na ka mabutangkan ka? Ay, di naklayatan, Pablo. Idi talayat mo kanyak takitaam. Di nakarkarita. Anay ko. Ayawanan kay tibain, Pablo. Sinipat nak? Sige! Agsao ka pa'y. Tadi kan bigbigin akapsat ka. Aglablabasan ni Uncle Pablo. Paimana. Ay, saan anak ko? Ang mga numadang ram ng Uncle mo, Pablo. Diyak magustuhan tinarambin na kananang. Isong agsaga namut kanyak ni Uncle Pablo. Huston. Ang mga numalaw anam. Ang parmang ka kuma. Apay, ipalubos yung kadilatan adang ran na kayo ni Uncle. Pinalabas konti inaramin na kanya, kanakaw. Ngayon mo siya, diyak mapalabas ti inarabin na kadayo. Awan karbengan na amang dangran kadayo. Nasaya at mata nagparbang ka, pari danay. Maawatak ti marikriknam. Idarom nyo laangan ni Tata Pablo. Kasla sa bali at tao ti pangibilbilangan kada kayo ni Tata Pablo. Kabsat pa'y amis mo ti inam. Nojak lapang panunutan ti pamilyak. Amang ano nagaramid akong itidakas iti awanan pa inalakay, pare. Pari danay. Mapukaw ti respeto iti kaskan kwa na. Awan mo ti madingar aramidin miya. Da kaminto pa'y akaarubayaw. Saan mi apampansinan? Kasla mangas asar pa'y ti pannagnana. Agpatinggan to tinaalas nga ugali na, pare Baldo. Yak korsonada ti panagkitkitam kanya ka, danay. Apay, kagura na ka. Saan, Uncle? Apay kumakagura ka. Rumbang lang Ay, dahiti ti tandaan Ada utang mao ana imbag anakam kanyak. Anya? Utang ko ana imbag anakam ko na? Apay, di mo malagip alugan ko ti inaramat mo anang itaray di ospital idinagpas ngay ti asawam. Anya? Laglagi pumday ta. Ada utang mo ana imbag anakam kanyak. Wen, bigbigak dahil nga utang ko ana imbag anakam kan ka, Uncle Pablo. Agam di mo kumamatdang rantinak. Di ka katawa, Uncle Pablo. Kabsat ko tinam danay. Di nak isuro iti aramidak, nay. Palagan ka, Uncle Pablo. Iti ka nito nga ulitan pa iti inaramid mo kaninanang. Amangan na malipatan ka nga ulitag ko. Adya. Rumbang laang ti inaramid mo, Manong Dani. Ngamin, talagaan nalastog. Kunamlan na sinong agsasao. Kasla isula ang tinahustuan. Nasingpat kayo mat akakaaroba mi.
Ngam no apay akabusor na kayo ni Tata Pablo. Jack matam mo. Tagtagibasitan na kami unay ni Uncle Pablo. Dagiti lang babak ng akakabagyan mi ti ama muna. Saan lang ada kayo ti tagtagibasitan na, Manong Dani? Uray da kami mat akakarubayo. Anya, di tayo lata ni Kaskaso, Flor. Mauman to lata iti madingar araminan na. Dani lakay, Jack matan makitkita ni Uncle Pablo. Ura siyak, bakit? Dua matengal daw at nakit kita. Nalabit nga danapanan na. Mas daawak lang amin ta Jack matan makitkita. Jack lang amin malipatan ti panangdangran na kaninanang. Nuulitan na pa'y dayjay nga naramid na. Ang mga makalipat ha. Lakay. Nabayagan alaplapdak ti agpungtot, bakit? Respetok pa lang amin. Kas pangamaak ni Uncle Pablo. Pablo! Sa dino ti ayan mo! Pablo! Ne, awan mo ti sumungbat. Ngam nakalukat matiri daw na. Anak nito'y... Sa dino ti... nakaidamot na ni ti swelo. Ay, kartingag ti umasinag kwa na. Anyat na pasama ka ni Uncle Pablo, nanang. Na-stroke ni Uncle mo Pablo, anak ko. Anya? Madamapay laang at amtamingan ti doktor. Diyos ko. Imbaglakit din at anapanak iti balay na. Manong aminin nga aldaw adyak makitkita. Day tatinadlaw mi ni Lloyd, nanang. Saanin arumrumuan ni Uncle Pablo iti balay na. Naidayjayan ti doktor anang tamingkan kwa na. Umay ka, inta kasarita ti doktor no kumustan ni Uncle mo. Uwan, nanang. Kumusta tirik na, Uncle? Dati. Adaimot ko a prutas, Uncle. Mangan ka. Tapno daras ka nga agimbag. Agsangit ka mata, Uncle. Wakawanan na, Daddy. Uray sana na saya ating papakitakin ka. Imay kalata si Marungkan dito yung ospital. Awan ti rumbang ay kidawam iti pamakawan, Uncle. Awan ti sabaling agtitinulong. No saan ada tayo nga kakabagyan. Daddy. Sana ka nagimula iti sakit tinakam, Uncle. Isu nga awan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Si dada anak at tumulong kada kayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman lami iti ingkay Panang Tarabay. Gasa iti biyag. Kasapulak ti kwarta, Papa. Adang imin outing mi kadagiti babarkadak. Sana pare ko ti kwarta, Jasper. Manuti ka sa pulan. Dakalagatan, Papa. Okay, ikan ka iti dakalagatan. Basta di mo baybayan ti panagadal mo. Uwan, Papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Nasayat, nagkinawatan da. Wala, itid ko ti ka sa pulan. Basta igaad mo ti agadal, ha? Saan arumbang ti inaramid mo, Paulo? Inikam iti dakkel agatad ni Jasper? Amangan nugastusan na lang iti awan kaasiskan na abanag. Awan, tirumba nga pagdanagam. Kinasarita ka na imbag. Sakbay nga inikap iti dakkel agatan ni Jasper. Oh, hangam, mangnamnamalatan kadata ni Jasper? No agkid daw, itod mo mat adagusan? Kababayin ba't ka nagiti babarkada na no basit latimet na kwarta? Outing ti papananda. Isuanas nga da kwarta ti anak ta. Paulo. Di ka madanagan kung naklangaro din, Estela. Araramidan mo't ni Jasper ti amin tapno makaadala na imbag. Sapay lakuma. Taawan ti pagbabawyam iti udi na iti kastangar aramidam iti anak ta. Imbes ko mga isurom nga agimpad ni Jasper. Angam saan mo't, taited mo amin akayat na.
Paulo. Nasken abayadam kanyak daytoy a droga, Jasper. Oh, manuti bayad da ita droga agatangak, Ray. Dakkel agatad. Uray manuti bayad da ita. Kabala kabayadan. Ado ti imot ko ang kwarta. Sabagay, kabaalam abayadan, gaputan negosyante ni tatang mo. Talaga mat. Ipatpatag na ti amar. Amin nakidawak kaya di pa ay na. Wow! Sana all! Sana wala talaga, Ray. Iso nga ibaga mo no manuti bayad da ita droga. Tagatanga ko. Paulo, rabiihin. Saan pa'y anagawid ni Jasper? Di ka nagdandanag, Estela. Kakadwa ni Jasper na iti babarkada na. Sigurado ngagbayag da iti outing da. Oh, jak maliklikan ti agdanag, Paulo. Masansanen nga aramidan ni Jasper ti saan nga agawid dito'y balay. Maturog dagit din, Estela. Rabin. Jak pa'y lagtugle, Paulo. Urayak ti anak ko ang makasangpet dito'y balay. Nala, makamu ka. Diyak kaya ti mapuyatan. Anya ka din teraramidam kanyak, Jasper. Sinalaba inakmatan. Nagpintas ka, Christy. Kunkunam laang dayta, gaputan na bartak ka. Sana ka na bartag. Amok pa'y lati magbagag. Jasper, anta boyfriend ko. Ang mga numasiputan na ti panang salabay mo kanyak. Kursunada ka nga, Roda. No kaya't mo, sumurot ka rin niya ka. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y Jasper. Asino jay babae nga inyawid mo dito balay? Gayam ko, Mama. Hadyak pa tiyan agayam mula ang dayjay a babae. Apay nga iti silid mo tinagturugan na. Aday takay manan ako, nak. Pakibiyangan nyo amin nga raramidak. Jak kayat ti kasta pa nagsungsungbat mo, Jasper. Mabaybay ampayan ti panaggadal mo. Imbag pa ni Papa, tamawatan na ti raramidak. Itad na amin akid dawak. Idinto tada kayo. Kat di... Ha? Tinungpadak, Mama. Nagbalin kan abastos, Jasper. Di nakpayan respetuan nga inam. Kasano? Nagadumot ngamin na damdamagan nyo kanyak. Gapo, tasaanen anasaya at ti aramidam. Di makkel ka abastos. Naibusan ti alawans ko, Papa. Ado pa tinas kay nagatangag para iti panagadal ko. Imbagak mo na sana pare ko ti kwarta. Basta, igaid mo ti agadal, iho. Un, Papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Gapo ta igagaid ko ti agadal. Nasayat no kasta anak ko. Ni Mama ti parikot, Papa. Kanayo na dilawan ti raramidak. Di mula tanigas kaso ni mama, anak ko. Kinasarita ko na naimbag. Ha? Ikan kay ti kwarta. Gatangan ti kayat mo gatangan. Talaga bastante kalatan iti kwarta, Jasper. Siyak pa iti ko namray. Ado ti kwarta ni Papa. Kasanungay, Jasper. Imat kon ti droga. Irwar mo ti droga. Kat bayada kadagosan. Wow! Day tati kayat ko kan ka. Siyak pa ti makamu iti inuman tayo. Awagak ni Christy. Ket aginom tayo, kabayatan ti panagaramat tayo iti droga. Kunak mo paayam ti awis ko, Christy. Mabalin ka ti matapaayan ka, Jasper. Nang runa, kat adamo ti na kinaawatan ta. Kasano? Nagwinaswas kayo ka din iti boyfriend mo? Saan pa'y? Ngam dandanin? Agsina kayo iti kabita na panawan. Tigayat ko, siyak lang ti boyfriend mo. Di ka di madanagan. Oray adan boyfriend ko. Sumurusuro taklat tamad kan ka. Sa bagay. Ituloy mo tayo ginamit iti arag. Nagpagatangak iti ado nga arak kan pulutan tayo. Diyak makita no sa dino ti ayan ni Ray. Talaga di mo ida makita dito pag-iinuman tayo. Ha? Sa dino ti ayan da? Napanday ti may sa silid.
Amumlatan ti kahit ko saman. Ha? Kalpasan ti panagaramat dahi ti droga. Datamot ti sumublat iti siled. Dahi tayo duwa talang. Kahit awan makasinga kadata. Paulo, agad-adal ka di pa iti araramidan ni Jasper. Saanen nga agaw-awid dito balay? At dayta ka manan ako na ka Estela. Nahustuanan iti tawa ni Jasper. Amunan ti araramidan na. Paulo. Santa na pagsaritaan ti may papan iti dayta banag. Nabanuga ka nang asikaso kadag iti negosyo tayo. Madandanagan aklaeng, Paulo. Awan ka diti sa bali amadmadlaw mo kan ni Jasper. Huston, kay bagbagak lang asan adayta ti pagsaritaan ta. Amo ni Jasper ti araramidin na. Isuadikan sumana upay. Jasper, iho, simmangpet ka manen anabartak. Kat kakuyog mo manen day dya babae. Sermon ka manan, mama. Sana ka na, Bartek. Nakainom ang basit. Kanayon latan akas tatyar aramidam. Agiyawid ka pa yan iti babae dito balay. Come on, mama. Awan mo ti mading araramidan may ka ni Christy ka na kayo. Nasingpat ni Christy. Anya. Kayan-ayat ko ni Christy, mama. Ito nyaman nga oras, iyawid ko dito balay. Anya. Di kalakit din nakapili iti sa bali a babae? Manginom a babae tinapilim. Mama? Dadaulan ti ulom, Jasper. Saanen at ipanagadal mo ti ipang pangrunam. No di ka ti panakibarbar kadam. Paulo, agpada kayo la iti anak mong agin inom iti arak. Manginom kayon. Apay ka di manan. Apay, di mo mabagbagaan ni Jasper? Kanayon nga agin inom iti arak. Gagangay ti lalaki dayta. Isuabay bay amlatan ti anak ta. Pampanunutek ti panagadal ti anak ta, Paulo. Mabaybayan nan, gapo kadag iti barkadan ah. Sana matabay-bay ang ti panagadal na. Tanagsaritaan min dayta banag. Anya? Di mo unay pakibiyangan iti araramiden na. Makaammo ka, Paulo. Araramidak laeng tibiyang ko kas maysa nga ina. Diyak kayahat amadadaan tibiyag ti anak ko. Pumanawak lang iti dito abalay no pakibiyangan nyo amin agaraw ko, mama. Jasper, saan ko maanatangkan ti ulom? Isursuro ka, no anya ti rumbang nga aramidam. Anya kay matan? Saan ako nabasit nga ubing, tapno bagbagaan nyo? Anya? Makauman tararamidan nyo kanyak. Dengganak, Jasper. Pagsaya atam ti ibagbagakan ka, anak ko. Diyak kaya ti dumugag di pambagbagayo. Saan kayo kumangag? Balin na kontrabida kanyak. Si kamat gayam Jasper. Anya ti aramidam dito'y balay. Pastor ganda ko ma, Ray. Saan ang mabalin, Jasper? Adda dito'y dagiti parientes ko. Adda ka di parikot mo? Ada? Timanaw ko ni di balay mi. Anya? Pangasi man, tulungan na ka makasapol iti pagnadak. Sige, Jasper. Tulungan ka iti dayta banag. Agyaman nak. Ngumsaan adito'y balay ti pagnaadam pare. No dikat iti balay ti may sapay agayam ko. Nagtalaw ni Jasper, gapukin ka. Saan akayat ni Jasper ti mabagbagaan, Paulo? Nagipulong kanyak ni Jasper, sakbaya nagtalaw. Kanayon mo kanong ungtan. Saanen anasaya at ti araramidan ti anak ta, Paulo? Agsaysayang laeng iti kwarta. Anya? Kinapudno na. Inawagan nak ti maysa kadag iti maestrana. Saanen asumsumrag iti pagadalan ni Jasper. Anya? Nabaybay-anon ni Jasper ti panagadal na.
Impang pangrunanan tinakibarkada. Wow! Nagana sa talaga ti panagbiag, Ray. Marami tayo ti kaya-kayat tayo. Nagganas at talaga, pare Jasper. Nang runak at adulat ta ti kwartam apaggatang iti droga. Wena! Ano ti kwarta ni... Pare, siri na tilugan dagiti pulays. Pulis! Anya ti aramidan tayo, Ray. Jak amaw, makaammo ditan. Kartengan tayo ti pumanaw iti daytoy abalay. Juan, siya karon. Anya ka di ti masapulyo, sir. Anya. Nakabalot yan ako. Sige, sir. Mapan kami dita presinto itamot laing. Estela, kartingam ti agrubat. Mapantay di presinto itamot laing. Nakabalot ti anak ta. Anya? Diyos ko! Darasam ko nakmad. Nasken ang makadanong tadagos ije kwerpo ti pulisya. Diyos ko! Anya ka din daytoy nga inararamid mo, anak ko. Pagawanindak, Mama. Papa. Jak namnamahan nga agar aramat kagayam iti droga, Jasper. Papa. Nadagsan na ito ang baso mo itilintag. Apay nagkakastoy. Daytoy ang tinagpanagan ti amin, Paulo. No di mo kumakinanunungan ti madi nga aramid ti anak ta. Saan kuma anapasamag ti kastoy? Basol ko. At dapat basol ko tinapasamak. Agbababawi ka ng kanunungan ko na. Papa, tulungan ta ka makaruarmat lang dito pagbaludan. Anak ko. Di ka matulungan itinaytabanag. Tas ka kay karum iti pagbaludan tinararamid mo, Jasper. Anya? Agbabawi ka man, agad nalpasan ti amin. Kada, makunkonsensya akmatan. Gaputakinan kanunungak dagiti madi nga ramid mo. Sabay kuma, tamapakawandak ka dagiti nagkurkurangak. Isuro itinasayaat dagiti anak, saan ket akanunungan ti madi nga aramid da. Tadumteng to ti panawen nga isudan to ti agsagaba. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat ni Isagani Bolliser. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Gasa itibiyag. Ay ayatan ka unay-unay, Danica. Mamati ka kumakanyak. Iti ka man, sa anak to pulos ngagbaliw. Ngam Lloyd, inaunaak ngam iti sika. Kas iti kanayon nga ibagbaga ti kaaduan. Age doesn't matter. Sana parikot kanyak na ita. Ay, Lloyd, adan anak ko. Sika, single ka pa'y laeng. Amang ano iti odi na, kat ibati naktumat laeng. Kat isukat nakto iti balasang. Sika talaga. Di mo kumapanunutan dayta. Kas iti na ko nakitay. Saan to apulos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka. Tandaanam dayta, Danica. Agyamanak nga rodno kasta. Kat sapay ko ma, taag na nayon ti ayan ayat ta. Hello, honey. Good morning, honey. Kumusta ka? Daytoy, umawawag kan ka. Ket? Umay ka ka di dito'y dagos ko ita?
Uwan, honey. Umayak inton madamdama, ha? Oh, sige. Urahin ka. O sige, honey. Bye. Nanang, nakaluto ni Manong Carlo. Umay kayong tamangan tayon. Ay, pretty aya. Imbagak matkan ka. Ano ada kasarsaritak? Saan ka ama kay gidgidan nga agsasao? Nanang, mamin anon nga imbagakan ka dayta. Ngam aging gaita, araramidem latta. Pasensya kayo, nanang. Ha! Pasensya. Intun kuan, aramidem tumanan. Awan at talaga tinagdumaan nyo iti amayo. Saan ang makauawat? Nagparparikuta ka ni. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Ibagam, sigurado ang matulungan ka. Gapo iti kawan trabaho kiti napalabas sa bulan. Sana ka nakabaybayad iti abang ko dito'y dagos ko. Ha? Kasta una yung tipong to ti landlady mi kanyak. Nakunana itay apapanawan na ka no. Anya? Awan ti mo kapangalak no bilang lang. Di mon panunutan day tahani. Ijay kalatan balay. Nawaya ka ijay. Ha? Sigurado ka? Wan, awan parikot kanyak. Amang ano sana kaya dagiti anak mo no bilang? Iti ka ano man, syaklat ti masurot. Iso ano anyaman ti kayat ko, iso ti matungpal. No saan ta kayat? Di mapandalaangan ijay lugar ti amada. Anya? Agnanaadan ni Lloyd ijay balayo, mare? Wan mare, idi pala na minsan alawas Anya? Ay na, kumare. Di mo kumatagidaksan da ito ibagakan ka, ha? Numabalen. Saan mo kumanga itulok nga agnaad ni Lloyd ijay balayo? Ngamin, anya laangan di ko naan dagiti anak mo. Ha? Sapay balasang kan baro dagiti anak mo. Awan parikot ka dagiti anak ko, mare. Ay na, panunutom kumaan na imbag, mare. Napatpatag nga amang dagiti anak mo, ngam iti asino man dita alalaki. Rumor ka kadita, Danica, Wan, honey. Sana bale. Masapakmat nga agawid inton malam. O sige, awan nga anya nga oras nga agawid da pretty kan Carlo. Kwa. Masapad agi siya nga agawid. Tunggal Biyernes, masapad nga agaw-awid. Kasta? Si kapay laang ti makaam mo kadakwada, ha? Wala ni. Awan parikot iti dayta. Ay na, nagbaramot ti panawan. Nagtigosak iti bigat. Nga magtigosak manin. Nagpudo ta talaga. Ha? Anya dayjay? Ni Uncle Lloyd dayjay Manong Carlo! Manong Carlo! Sa dino ti ayan mo? Umay ka kumaditi asidag ti banyo! Darasam! Madandanagan ako unay Manong. Sana ka agbidot. Ni Manong Lloyd nakita kang agsisirip iti banyo itigdigdigusak. Anya? Ala, di ka madanagan. Ibagak da ito kininanang. Saan ang mabalin nga agbayag da iti atao dito'y balay? Saan tayo nga amo ti pudno nga ugali na? Nga Manong, amangan no datalang ti agbalin adakas ka ni nanang. No bilang laang. Ay, tayta nga rodading ko. Makaamun ani nanang, no dayja alalaki ti napatpatag kan ko ana. Anya, ti kunayo kit di. Diyo kayat ang makipagnaad ni Lloyd diti balay. Nanang. Diretso yung nga ibaga kanyak. Saan kat akasta nga agar arami kayo lang iti istorya tapno agbalin adakas ni Lloyd. Saan mat akasta, nanang? Pudno ti bagbagami ka ni Manong Carlo. Saan mi nga inararamid laang nga istorya? Imposible dayta. Amamok ni Lloyd. Anya ti kayat mga asawan? Gusto ni Lloyd kan ka? Iso ana aramid na ti kasjay? Ha? Nanang, saan ko mamot akasta? Anya nga ti kayat mga asawan? No diyo kayat nga agnaad ni Lloyd dito'y balay. Da kayo latan ti pumanaw. Saan kat akastada daelan nyo? Tapno isula ang tiagbalin na dakas. Awan at talaga tinagdumaan nyo iti amayo. Agpapada kayo lang nga awan amuna. Anya?
Apag iso a bakasyon tayo, mapantansalangan iti ayan dalolo iti probinsya ading ko. Ha? Ngam ti addata dito akas latala nakakaasi. Saan tapay amarik na ti pamatag ni nanang kadata? Manong Carlo? Napanagnak akong ti kinadakas da di Aloyd. Husto ka. Iso di nakitam anapan ije asidag ti banyo. Idi madamang agdigdigos ka. Idi manen na minsan. Kunana siguro kat pimanaw akon. Iso anapan manen ije asidag ti banyo. Idi nakita nak. Kasta unay akigtot na. Anya? Iso adatalangan ti agad just. Saan tan nga urayan nga dapay dakas ang mapasamak. Mapantalangan ka dalolo. Aniya, kiawadan bain nga inayaw. Kasta gayam tiyar aramiden na. Wen lolo, iso nga imay kami. Total, bakasyon mi meten. Oo, nayenday di adani ka. Napatpatagkit din ti lalaki akadenden nana. Ngamda kayo nga anak na. Day tatipod no lolo. Ngamin, manipod na gamamuda iti day di alalaki. Awanan ti panawan na kada kaming anak na. Ay, naulawan ti inayaw. Inulaw day di alalaki. Ay na, naimbaglay nga inta na panunot yu ti imay dito'y balay. Wan lolo, kinapudno na. Inutang ko lang ti pinagplete mi kini Priti. Saan na kami apulos nga inikan ni nanang? Amin ang masapsapulan na. Isuda lang iti dayjay Aloyd ti agnumnumar. Anya? Apok, dito'y kayo langan probinsya nga agadal. Lolo, uray saan kayo nga agsubli jay syudad? Ngamin, saan naklakit di amakaid na amang pampanunot kada kayo no bilang laang? Lolo, di yun panunutan ti inayaw. No adapay ti gundaway amakaamires ay katpagyamanan tayo. Ang amnukas jay nalatan, anya ngay nga road. Isu ngayon ton Lunes, agpasyudad kayo nga agkabsat. Asikasuan nyo dagiti nasken nga asikasuan nyo jay pagadalan. Tadito'y kayon nga agtuloy nga agadal. Agyaman kami no kasta, lolo. Ikagumaak ti agtrabaho iti bangkag. Agmulak iti kumpurmian nateng. Tapno adabusbusen tayo. Basta saan kayon nga agsublay iti inayaw. Imbagakmatkan ka. Ano kas jaya mapanak kadagiti gagayim ko amakinom. Di naksurut-surutan. anya? Tapno mo man niya. No kasjay nga umay ka iti paginuman mi, kan-kansyawan dakdag iti gagayim ko. Amom ti bagbagada, ha? Ha? Kunada, at daditan ni inang mo abakit. Makapainsulto! Anya? Oh, anyat mapaspasamak ka, kumare. Apay akas tamot tanday tarupam. Ha, kwa, mare. Tinungpa na ka man ni Lloyd anya. Wan, mare. Kanayo nakmutin na tungpaan. Tunggal adabas sita saan miya pagkinaawatan. Anya? Kat? Anya pa'y laang tiyar aramidam. Papanawa mo ni Jay Balayo. Nga, mare. Di mo kunaan nga ay ayatam lakta. Ha! Agriin ka kuman, kumare. Manipod nagdan na kayo itinayjay alalaki. Nagbalin kan anak kakaase. Mare. Iso apa nga asim. Makiwin naswaskan kan kwa na. Saan kat nga iso ti makagapo? Tapno agnanayon akastaka. Anya ti kunam? Makiwin naswaskan kanyak, dani ka? Juan Lloyd. Na ameris ko nga awan tinasaya at apagbanagan ti panagdan nata. Anya? Wana, makiwin na suwaskan kanyak. Iti kasta, ti anak mo to ani Priti ti Armark. Kurso na dakday jekat. Isu na lang ta sana ka nagbaligi ti panggap ko ken kwa na idi. Awanan kay tibain. Abay, isumad day ti kurso nadak. Sana si ka tabakbakatan kan. Isu anak idanaken ka. Saan agapo ta ay ayatan ka? No di kat gapo iti anak mo. Isu amanipod pimanaw na ditoy. Nagbaliwan ti amin kadata. Anya? Ay na,
Anya kumaaga po ang mabain ka amang sarungkar kadagiti anak mo. Anak mo dagijay, kumare. Wan mare, kat kastaon ay abain ti marikrik nakita kadakwada. Amo ka nagturpusan dagijay. Ay na, anyaman ti saan nyo ang nagkikinaawatan iti kalabas. Amok ang mapakawanda kadagiti anak mo. Sipud ubing dagijay, nanakam da. Iso nga amok asaan anarigat para kadakwada ti pakawanan da ka. Sapay la kumangarot ta kasta, mare. Kat, kaano nga raw ti plano nga ipapan mo iti probinsya, kumare? No ipalubos ti apo, mapanak ita alawas. Nasayat man ta napanunot mo pa'y lati umay dito'y dani ka? Apay, pinanawan na kan ti kadendennam. Tatang, pakawanan ako, maha. Dagiti anak mo ti kang runa na pagkidawam iti pamakawan. Nanang, pretty anak ko. Apay nga ta kayo dito'y nanang. Ha, ako imayak anak ko. Gaputa mailiwak mo ten kada kayo kan ni Carlo. Impagarup mi, no namimpinsan da kamin alinipat nanang. Ngam nagbidot kami, tadda kayo mat. Pakawanan da kanak ko. Amok nga ado tinagkurkurang kada kayo. Nagbali na kadakas nga ina. Iso nga ita. Nanyaman ti may bagayo kanyak. Aklunak, anak ko. No saan nagapu kada kayo? Awan kami iti daytoy abiyag nanang. Napakawanda ka, sipud pay. Ket gapu day ta iti kanayon apan ang bagbaga ni lolo kada kami. Asaan anasayate agimulay ti sakit tinakam? Agyamanak, anak ko. Pagyamanak, tananakam kayo. Ikariik asaan ang maulit ti amin. Ikariik nga agbalbaliw akon para kada kayo nga anak ko. Bueno kapagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Gasa iti biag. Hello, Mami. Apay nga itala nga sinong batam ti awag ko, Mika. Pasensyakan, Mami. Nagsyawarak namin itay. Wan gayam, ito no may abulan. Dita lugar tayon, ti pagnaudak. Kasano nga iti trabahom dita Manila? Ada ti nagaplayak apag trabahuak dita lugar tayo, Mami. Sa maysa, nasaysaya at matlaang no dita lugar tayo ti pagtrabahuak. Tapno sa anak kun amaya tayo kada kayo kini Daddy. Ay, anya nga ruti maaramidak no kasta ti kayat mo. Kasla saan kayo matataragsak, Mami? Agpanunot ka ana imbag sakbay nga agdesisyon ka. Sayang mat ti karir mo dita Manila. Mami, idi pa ila napalabas at tawan a planong ti agikat iti sigod a pagtrabahuak. Kadita, tada kumpanya amayat ang mga lakanyak. Saan ko nasayangan ti gundaway ang makapagtrabaho ak dita lugar tayo, Mami? Ay, natangkan na talaga ti ulo ni Mika. Apay anay bagam ti kasta, solidad bakit? Nasaya atan ti taray ti karir na iti Manila sa ita agawid kit din diti lugar tayo. Nasaysaya at mutlaeng no dito'y lugar tayo ti pagtrabahuan ni Mika nga anak ta, solidad. At least, saanan amaya dayo kadata? Anyan tulangan ti pagbanagan na. No dito'y ti pagtrabahuan na. Ti kadi karir ti anak ta, ti pudno ang makagapo? No apay adi mo kayat nga agawid dito'y lugar tayo? Wenno at dapay sabali ang makagapo. Amangan mat no mabuteng ka nga agsabat manen ti dalanda kini Dexter nga ex na. Ay sumardeng ka, Juan. Tilaang pagsayatan ni Mika nga anak ta ti pampanunutak. Amom bakit? Sana rumbang agbalin ka alapad iti ayan-ayat ti dua a tao. Panagkunam kadi kat agbalin na doktor ni Mika no intuloy natin nakirelasyon ka ni Dexter driver laeng. Uray no driver laeng ni Dexter. Dakkel ti bilib ko kenkwa na bakit. Ngamin, amuna ti responsibilidad na. Nalipatam ka din nga isuti ng paadal iti kabsat na.
Ay no sana nagsakripisyo ni Dexter. Amangan no sana nakaturpos ni Jonathan nakabsat na. Awan bibiyang ko. Basta siyak. Diyak kayat da a Dexter para iti anak ta. Nakamisuot ka, Matmika. Asino ti kinasarita may ti cellphone mo, aya? Ni Mami, Rosie. Anya timbaga ni Auntie Soledad kan ka? Di na kayat nga gikatak iti trabaho diti Manila. Anya? Apay kumasaan? Diyak manam mo? Di na pa'y kayat? Tapno saan kan amaya dayo kan kwa na? Isomati ko na kan kwa na. Kaslasaan latamat at naragsak. Pito at awangan na sana ka nagawawid iti lugar tayo. Amangan mo't numabuting laeng, agkita kayo manin ka ni Dexter nga ex mo. Saan ka diya dagiti dadakkel mo ti makagapo? No apay anak break kayo idi ka ni Dexter? Dakal ti basol ko ka ni Dexter. Pagbababawiyak, asaan ko nga inlaban ti ayan-ayat mi adwa. Saludso din ka man, Mika. No bilang ta single pay laang ni Dexter. Makisinubyan ka kadikan kwa na? Awanin ti komunikasyon mi ka ni Dexter. Nabayag mo tin apanawan nga awan ti damag ko maipapankan kwa na. Nga maging gaita. Isulat ta ti ipit-pitik ti pusok. Anya nga ti pagluganan ta, Rosie. Ado mo ti kargata. Panagkunak, nasaysaya at no agtaksita langan. Mabalin mat. Umanay nga ta dagiti gamit ta no may salaang ataksi ti pagluganan ta? Panagkunak at saan? Kasano nga rodaitan? Sagay sa talangan iti pagluganan. No kailangan ka. Sige, mayatak. Agpara ka nga rudan iti pagluganam. Tauray umunakan, Mika. Medyo adayo pa'y ngamin ti balayo, ngamin ti balay mi. Okay, akananat ka, Rosie. Agtext kan to. Apaman ang makadanon kay iti balayo, okay? Wan, Mika. Oray si ka. Text mo kanya. No anya ti plate number ti taxi a pagluganam. Tapno amok mata. Kumusta ti biyahem, Mika anak ko? Nabannog ako na daddy. Okay lang kanyak. Tinapatag kat nakaawid ako diti lugar tayo. Mami, okay ka lang ka di? Kwa. Itay pa'y lang, adi kay matagtagari, Mami. Wan nga Rod, Soledad bakit? Kasarita mo ti anak mo Saan ka kadi mailiw kan kwa na? Pasensya kan, Mika anak ko. Adalaang naunag apang panunutag. Mika, anya ti kahit mo nga inuman, tayalaan ka. Saanin, Daddy? Okay at laang. Kasladyak madan makita ti babaunan tayo diti balay. Pinapanaw ko idan. Kasanomat ngamin Kasla dida mo ti aramidan da. Asino nga ro ti agdalos? Agluto, aglaba diti balay. No pinapanaw mo ida, Mami. Ore awan babaw na knukas kadakwada mo't laeng asadot. Daddy, adaman salutsodak. Anya dayta, Mika anak? Ada nga tapay da Dexter iti sigod a pagnana idanda? Wano, imakardan. Sanda nga imakar. Kinapudno na, binayadan dan ti daga anak ay patakderan ti balayda. Sana nakalapaw ti balayda ita. Simintadon. Nakaturpos ngaminan ni Jonathan. Ay, wow! Naimbag man, Daddy? Saan mo ka diya sa ludsuden o single pa lang ni Dexter? Apay ko ma. Uray saan mo sa ludsuden, ibagaklatakan ka. Single pa lang ni Dexter nga ginggayta. Sipod pimanaw ka, saan mo na nakirelasyon iti sabali? But no, Daddy? Wen, iso mabalin pa'y, Mika anak ko. Sarong karam no makainanaka. Mika! Mika! Sa dino ti ayan mo! Rimuar ni Mika, Soledad. Anya? Apay ka di aya? Sa dino tinapanan na. Mapan na sarong karan ti gayem na. Ay una yan. Apay, apinalubos sa marimuar ni Mika?
Agpampanunot ka kadi? Saanan nga ubing ti anak ta, bakit? Ha? Ulitak manan, saanan nga ubing ni Mika nga anak ta. Amunan ti aramidan na. Manang Mika? Jonathan. Kunakon kat, sikat ti masalaw ko iti dalan. Kaano pa nagawid ka, Manang? Di martes laang ading ko. Sa dino nga ti papanam, Manang? Mapana ko maitayan nyo. Kaya't ko ang makita ni Manong mo. No, okay laang. Nabayag namin na saan kami anak sarita. Day talaeng gaya, Manang. Okay laang. Ada ni Manong Dexter iti balay. Agin ina na. Agdiretso kalatan ni Jay. Sumaruno akto. At dalang mapan ko gatangan iti Teresena. Mika, anya ti aramidam dito'y balay? Kumusta kan, Dexter? Okay aklaang. Agtugaw ka? Agyamanag. Kaano pa nagawid ka? Idila martes. Kastagayam. Uwan gayam. Nagluto ak iti paborito asinika nga baboy. Nakababain mat, Mika? Sige akit di mat. Okay lang kanyak. Para kan ka talaga dayta. Agyamanak no kasta, Mika. Agyamanak na nalagip nakpay. Agyamanak iti oras mo, Dexter. Pasensya ka no nadisturbo ka, ha? Okay lang, Mika. Agawit ak nga rodan. Mabit lang. Oh, apay? Kaya't ko kumamaamuhan, no. No, anya? Kaya't ko amamuhan, no adda kayan ayat mo ita. When no, amangan mat no nakiasawa kan. Saan pay? Single ak pay lang aging ka ita. No kasta, mabalin ka diti agdaton manen kan ka, Mika? Andakin ka dayta. Agyaman ako na, Mika. Agyaman ak ta nagsubli ka manan. Nabayag apanawan nga inururay ko ti panagsublim dito'y lugar tayo. Narakop nagmatan, Dexter. Maragsakan ak lang amin. Ay ayatan ka ngaging ka ita, Mika. Sa dino tinagapuan, Mika? Dito laang, Mami. Sa dino adita? Ibagam tipod no kanyak. Nagapuak iti ayan na Dexter, Mami. Anya? Di mo ibaga, makisinubyan ka pa'y lang kan kuana. Ay ayatak ni Dexter nga aging gaita, Mami. Sana pa nagayat day tamarikrik na, Mika? Mami, amok. Nga amom nga idi pa'y laang, kat ay ayatak ni Dexter. Uray mano atawan pa'y, asaan kami anak kita. Isulat tati ipit-pitik to'y pusok, Mami. Isulat tati ay ayatak. Mangrugi ka manan! Pangaasiyo ko, ma. Tadiyo lapdan, ti ayan ayat mi. No apay ngaging gaita. Kat saan nakakayat ni Mami maparakan ka, Mika. Jak namin kabaalan ti agipatakder iti mansyon parakan ka. Jak kabaalan nga ited amin akayat mo. Kas kumaita, dito'y laang party nagdaytanta. Di ka kumagsaw iti kasta, Dexter. Okay laang kanyak. No dito'y laang party pagdaytanta. Maan ano ko, ma? Sigurado ka kadimi ka? Wan, di ka madanagan. Saanin ang maulit na pasamak iti. Ilaban ko itan ti ayan ayat ta. Kadagiti dadakkel ko. Amangan no. Kabailan ta daytoy, Dexter. Kasanungay. Nuya dayuda ka manan kanyak. Amangan no pagtrabahuan da kay Manila. Uno saan? Amangan no pag-abroaden da ka. Saan to na mapasamak dayta? Nabatag ka onay kanyak. Kat ita, tanaadaan tamanin iti kundaway amang ituloy iti ayan-ayat ta. Saan ko nasayangan pa dayta agundaway, Dexter? Saan tan? Ngagin na dayo pa'y. Awanan ka iti bain, Mika. Kalpasan a pinagadal ka. Kastoy ti isubad mo. Huston, Mami. Sana kun nga ubing. Amok no anya ti araramidag. Apay,
Panagkunam ka di kat maitad ni Dexter ti amin na kayat mo. Panagkunam ka di kat kabaulan na ti mangipatakder iti mansyon na para kan ka. Saan ko ang kasapulan ti mansyon, Mami? Ni Dexter ti kasapulan kiti biyak ko. Ni Dexter laang. No ituloy mo ti makirelasyon kan ko, ana. Si kanto lang ti nakakaasing ang trabaho para iti pamilyayo. Dahil ta kumati panunuto man na imbag. Professional ka. No mabalin lang, katay kumamat padam a professional ti pakikanlay saam. Nasaya at tao ni Dexter. Kat patsyak nga agbalinton a nasaya at nga asawa kan ama. Kadagiti agbalinton nga anak mi. Ay nabi ka. Diyak ang munuan niya ti impakpakanday ta a Dexter kan ka. Nangag ko dagiti bagbagam iti anak mo itay, Solidad. Bagbagam ni Mika, Juan. Natangka na talaga ti ulo na. Bakit? Saanan nga ubing ni Mika? No ni Dexter ti kayat na apakikalaysan, di mo ko maidalapdan. Nasayat a tao ni Dexter, katam mo kag balinto a nasaya at nga asawa iti anak ta. Diyak kayat amabisinan to ni Mika no bilang laang. Santo ang mapasamak dayta, gaputa nagagat ni Dexter. Kita man, nabalan na sinuportaran ti panagadal ti kabsat na, nga uray no driver lang. Juan. Mapmapanan ti tawen. Di mo kadi kayat makita dagiti agbalinto nga apokom? Kayat ko. Ada ko mamoten apo ko ta, ngagay ay ayam dita paraangan. Nukas tangarod. Di mo lapdan ti ayan-ayat dami ka ken Dexter. Suportaram kit di ida, taday ta ti kasayaatan nga ramiden. Kumusta ti trabaho, Mika? Nasaya at mahit, Mami. Itaman payasan na ka ngayon tulod ni Dexter dito balay. Nadadaol nga min tilugan nga iman maniho na. Kasta. Wan, Mami. Agdiskitar ka no pa'y iti pagpa-repair na. Ay kat, pinabulodam ko man ah. Anyati ko na, Mami. Pinabulodam ko ma iti kwarta. Tapno makapagbiyahe moten. Sayang matial daw na. Sayang timatgadan na kuma. Itaman pa'y amasaknan kayo ka ni Dexter? Saan ka di akagurayo tinobyo? Nakaamiris ako na, Mika. Sana rumbang alapdak ti ayan ayat yu ka ni Dexter. Bayam. Bumawi akto kada kayo atwa. Kumusta ka, Dexter? Nasayat latamet, Madam Solidad. Di nakawagan iti Madam. Nasaysayat no. Mami, kunamlatan kanyak. Manipo dita, Mami ti kayat ko ayawag mo kanyak, Dexter. Ngamin, suntumot lang ti awag mo kanyak, nagkalaysa kayon to kan ni Mika. No kasta, okay lang kada kayo? Ngagkalaysa kami kini Mika? Apay kit dinasan. Amo ka responsable ka lalaki. Kat sigurado ang nasaya aton ti masakbayan ni Mika, no sika, ti pakiasawaan na. Kat pasensya kan kadagiti dakas anay sawsawang ko kan kaiti. Sapay ko mahta mapakawanak, Dexter. Nabayagan ang napakawan kayo. Kat agyamanak, tamaklon dakon para iti anak yo. Papagayam, di tanti naggibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat, iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay.